Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 1 February, mulungu wa folo, nyengo ya pachaka. Ndipo tikupitiriza mulungu uno kupempherera atumiki a mpingo kuti Mulungu apitirize kuwatsogolera ndi kuwaunikira komanso kuwathandiza kuti ayake ndi moto wa utumiki, kutumikira anthu anzawo komanso kutumikira Mulungu ndi mpingo wake, komanso kupemphera kuti atumiki athu akhale amodzi, chifukwa mpingo ukutipempha kuti atumiki akuyenera kuti adzikhala amodzi mu zochita zawo, makamaka adzikhala omverana, ansembe adzimvera aepiskopi awo, amuzipani amvera akulu awo, komanso onse amene ali mu dayosisi amvera bishopu awo ndi kumva mapulani awo ndi kugwira ntchito limodzi. Cholinga nkuti achite kufuna kwa Mulungu mu umodzi. Timanena kuti mu umodzi muli mphamvu. Komanso Mulungu pamene atiika mu mpingo amafuna kuti tichite zonse limodzi chifukwa ndife ana amodzi. Mpingo ndi umodzi, Akatolika ndi amodzi salekana. Choncho tikuyenera kuti mulungu umenewuwu, maka pamene tifikanso mawa pa 2 February, pamene tichita chaka chakuperekedwa kwa Ambuye ku tempile, ndi chaka cha atumiki a mu mpingo, ndithu apemphe atumiki athu kuwapereka m'manja mwa Ambuye kuti awatsogolere, awasunge. Mawu oyamba akuchokera m'kalata yolembera Aheberi, Aheberi mutu 12 ndime ya 4 mpaka 7, kudzawerenganso ndime ya 11 kulekeza 15. Mawu a mu Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga wa Maliko, Maliko mutu 6 ndime ya 1 mpaka na 6. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwakhwawa, a Vicar General mu Archdiocese ya Lilongwe komanso a National Director a Pontifical Mission Societies, PMS, in Malawi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga analembera Maliko Woyera. Anthu amkana Yesu ku Nazarete. Yesu adachoka kumeneko nakafika kumudzi kwao. Ophunzira ake adatsagana naye. Litafika tsiku la Sabata, iye adayamba kuphunzitsa m'nyumba ya mapemphero. Anthu ambiri amene ankamvetsera anadabwa kwambiri nkumanena kuti, Kodi iyeyu zonsezi adazitenga kuti? Nzeru zimene adalandirazi nzotani? Akutha bwanji kuchita zinthu zamphamvu zotere? Ameneyi si mmisiri wa matabwa uja, mwana wa Mariya? Kodi abale ake si Yakobe ndi Yose ndi Yudasi ndi Simoni? Kodi suja alongo ake ali nafe pompano? Choncho anakhumudwa naye. Koma Yesu adawauza kuti, Mneneri amalemekezeka kwina kulikonse kupatula kumudzi kwao, pakati pa achibale ake ndiponso ku banja kwao. Motero sadathe kuchita zinthu zamphamvu kumeneko. Adangosanjika manja pa odwala owerengeka nkuwachiritsa. Ndipo anadabwa poona kuti anthu a kumeneko sadamukhulupirire. Pambuyo pake Yesu adapita ku midzi yozungulira nakamaphunzitsa anthu. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu oyamba akutipatsa phunziro la kupirira komanso kutha kumvetsa mavuto amene timakumana nawo. Kalata ya kwa Aheberi ikutifotokozera mawu amphamvu komanso mwina kutipatsa mayankho a zinthu zina zimachitika mmoyo wathu. Malangizo, malango komanso kudzudzulidwa ndi gawo limodzi la kuti munthu uphunzire, uunikiridwe komanso uthandizidwe kuchita zinthu moyenera. Malangizo amabwera chifukwa kuti ife anthu timayenera kuti tidzikula, tiziphunzira ndi kumasuntha. Chifukwa chake zikhalidwe zambiri pa dziko lapansi pano zimakhala ndi miyambo, zimakhala ndi malangizo, makhalidwe amene timayenera kukhala nawo. Ena kaya timati culture, kaya ena timati ma values a mu culture imeneyo, chikhalidwe chimenechocho. Ndiye akuluakulu ena amatha kumapereka malangizo amenewa kuti ayi, mwanayu wakula, udzipanga chonchi. Ayi, pano mwafika pa banja, muzipanga chonchi. Ayi, mwabereka mwana woyamba, muzipanga chonchi. Kapena ayi, mwalowa unsembe, muzikhala chonchi. Mwalowa usisitera, muzikhala chonchi. Malangizo onsewa amafuna kuti athandize ife kuti tikhale bwino, tichite kufuna kwa Mulungu komanso zimene anzathu akuyembekeza pa dziko lapansi. Ndiye gawo loyamba limene la malangizo. Ndi malangizo amenewa amabwera mu njira yoyamba ya kukhala pansi ngati maphunziro kapena ngati sukulu, koma gawo lachiwiri limabwera mu gawo la madzudzulo. Mwina iweyo umayenera kuchita zabwino kapena sunazindikire, wapanga zina zake mosemphana ndi zimene anthu akuyembekeza. Amayenera kudzudzula ndi kuunikira anthu. Chifukwa chake mawu akamba za malangizo, malango, kuti Mulungu akamakulangiza, amakudzudzula kudzera mwa ena, osamakhumudwa ayi. Pali anthu ena ake adzimbu. Inde, sindife angelo tonsefe, timayenera kulakwa. Ngakhale amene akudzudzula uja nayenso ndi munthu, amatha kulakwa. Koma ndi bwino ngati timvetse zimene mawu oyamba akunena. Inuyo ngati munthu, ine ngati munthu. Ndithu sindingakhale pa dziko lonse lapansi opanda ena kundiunikira, kundilangiza, kapena kuphophonya pena pake ayi. Ukugwira ntchito, sunachite bwino ntchito imene ena akuuza kuti uchite, ayenera kukuunikira. Ndiye pamene udzudzulidwa, osakhumudwa ayi. Inde, timanena kuti ndi bwino kudzudzula bwino chifukwa mawu amene munthu akukuuza aja amatengeranso ndi mmene ukuuziridwa, amatero anthu. Choncho kulankhula mwaulemu, kulangiza mwaulemu ndi kwabwino ndithu, kumathandiza. Koma si bwino kulangiza munthu mwaukali kapena mwankhanza kapena monyodola monga zimachitika ena. M'maofesimu timaziona zimenezizi kuti ah, munthu walakwitsa apa, koma mmene zikukhaliramo, olonso ifenso ansembe umaonanso mmene zimachitika m'maparishimu. Mwina tsiku limenelo wachedwa kumisa kapena ukuodzera paguwa, komatu ndedu basi mwamuona iye uja amangogo chabwino. Koma ndi bwino kupanga mwaulemu, mwadongosolo. Komabe mfundo imene nayo ndinona kuti chifukwa kuti kulangizidwa ndi kwabwino, komanso pali ena amene mwina alibe khalidwe labwino, alibe ndondomeko yabwino yakalangizidwe. Ndingofuna kutibe ndi bwinobe kuti mwina tizipitira, ngakhale ife ansembe, olo anthu atinyoze basi osakhuzidwe. Inde, umve, koma sikuti uchita dzimbu dzimbuka ayi, kapena kukwiya, kulunda ya Khristu amene wasinapangira misa iyayi. Tiye tidekhe, ndi tizikhala odekha, olo atinyoze, atitani, basi kukhala compose ndithu, kumvetsera ndithu. Ndimasira pa anthu ena ake amene ndimaona moyo wangamu amene umatha kumakalipira, koma ona kuti basi wina ena ngomwetulira. Sikuti chipongwe ayi, koma ndi mmene ali, anadzisula, anadzithandiza kuti akhale anthu aulemu olandira zimene munthu akunena, osadzimbuka ayi. Fa pali ena atu kungodza pang'onong'ono dzimbu, kaya m'banja muso, ayi, kodi anaphiri tsono zinayenda bwanji kodi? Ha, basi dzimbu. Ah, tikamalankhulana, tikamadziwa, tiye tiphunzire. Inde, tikubwerezanso nakuti mmene tikulankhulira pomuunikira anzathu zimakhalanso ndi zotsatira zake ndi mmene ife tikulankhulira uthengawo. Komabe tikuphunzira naona kuti tiye tizikhala anthu opirira. Mawu akamba za kupirira ndithu. Ndiye gawo lachiwiri la mlango ndiye mavuto amene timawaona pansi pano. Aponso mafuna kuti ndikhalitsepo pamenepopo kuna kuti pali anthu ena ake masiku ano, komanso mwina tikupangitsa ndife olalika. Munthu akakuma ndi vuto pena pakenso, "Oh, ine basi, oh, ine basi, ine ndatha, ine ziwanda basi, ineyo ziwanda zandilowa, oh, koma ineyo basi, ineyo." Ah, kuti munthu sadwale, munthu kuntchito ena sakukalipire. Ndikuyamba izi, abale, kuti mawu awanena kuti pali zinthu zina mmoyo wathu zimachitika, Mulungu amazilola. Mavuto ena amatigwera ndipo Mulungu amalola chifukwa kuti Mulungu athandize ifeyo kumvetsa china chake, poyamba kumvetsa Mulunguyo komanso kumvetsa moyo wathu. Abale, ndibwerezanso kuti pali mavuto ena mmoyo wathu Mulungu amalola. Kaya munthu umatha kuchita ngozi, kuonekedwa ngozi zovuta kapena kudwala ndi cholinga. Mulungu amakhala ndi cholinga akavomera zimene za Mulungu. Sindakuti inuyo Mulungu akudani ayi, kapena kuti ayi inuyo akulodzani ena ake ayi, kapena kuti, "Oh, ineyo basi, ine ziwanda mwalowa mwa ine, mwalowa." Inde, tinakambapo tsiku lino lapita lija za ziwanda za kakuba, miseche, zachiwerewere. Pali ziwandadi zimene zozo, koma nthawi zina zake anthu tikamakhala kuti basi chiliyonse basi wachita ngozi, "Oh, ine ndikuti basi ndinatsoka pansi pamene pachapo pali ziwanda." He, abale, ndiye kuti maganizo amene wawa ndi maganizo olakwika. Ndi bwino zinthu zimene zikachitika tizivomere kuti, "Ah, ine ndadwaladi, malungo amene ndadwala ndi ineyo. Ambuye, zikomo kuti mwandilola malungo amene ndidwale, ndizoti mundichiza." Kuseri kwa zimene zija, abale, kumakhala zaulere zambiri. Nchifukwa chake Mulungu akamba zimene zizi kuti kuseri kwa mavuto kwina kulikonse amakhala kuti Mulungu akutiuzi akutikina china chake. Iyi ndi nkhani imene ndimafuna kuti abale timvetsere ndithu komanso tisinkhesinkhe, tipemphere moona mtima kuti tikamakumana ndi mavuto tisamataye mtima ayi. Mavuto ena tidzavomera kuti apa vuto tikumana nalo ndife. Mwachitsanzo mdziko muno mudzivomera kuti tili pa mavuto mdziko muno. Ndalama zikuvuta ndithu. Kaya fetereza akuvuta, tivomere ndithu. Koma pa zimenezo Mulungu akulola zimenezi daladala kuti zichitike ndithu. Atiphunzitse phunziro. Chifukwa mdziko muno ndithu tikusowa kusintha mu zambiri, maganizidwe, machitidwe a zinthu, tsankho. Ayi, nthawi zonse timafuna atsogoleri ena achigawo chakuti. Zimene zijazo Mulungu kudzera mu za ndale za dziko Malawi linoli, Mulungu akutiuza moyera m'maso ndithu. Tikuyenera kumasinkhasinkha zimenezi. Tikuyenera ndithu kuma mavuto amenewa Mulungu akuwalola dala ndithu ena ndi enawo kuti ife tikhwimenso mu maganizidwe, machitidwe. Tikamakavota paja tisangovota chifukwa choti uyu ndi mnzanga ndikumudziwa iyayi. Koma tipemphere zolimba ndi kumuunikira munthu. Ndikukamba chitsanzotu cha mavuto kuti mavuto ena akamatichitikira tisanene kuti sitikupemphera ayi. Tikupemphera ndithu koma Mulungu walola kuti zina zake zichitike tionekere tiphunzire zina zake. Chifukwa chake pamene tikusinkhasinkha zimenezi timvetse kuti ife tikuyenera kumatsekula maso ndi kumalola Mzimu Woyera kuti adzitiunikira kuti tizimvetsa chifukwa timanena kuti tizipemphera kwambiri. Tizimvetsa kuti kodi izi zikuchitika chifukwa chani? Kodi izizi Mulungu mwalola chifukwa chani? Tikamapemphera ndi kusinkhasinkha tidzapeza ansala. Chifukwa chake abale, mavuto amene abwera tiyeni tiziwasinkhasinkha bwino. Pomalizira, Ambuye Yesu akutipempha kuti tidzitha kulemekeza atumiki athu, osapeputsana poti awa tikuwadziwa, awa tikuwati awo ndi mwana wathu, awa ansembe awa ndi athu, awa tikuwadziwa, sindingakalape kwa iwowo ine chifukwa choti ndikuwadziwa. Ayi, tiyeni atumiki athu, chifukwa kuti tiyeni tiwapemphe atumiki athu mu wiki imeneyi pamene tikukondwerera umodzi wa atumiki komanso tsiku la atumiki mu mpingo wopatulika kuti Mulungu awatsogolere komanso ifeyo tithandizane nawo kupita kumwamba tikafike limodzi. Tiamvere, tigwire nawo ntchito limodzi komanso tiwathandize kuwapempherera ndi kuwalimbikitsa njira zosiyanasiyana. Tipemphere kuti Mulungu adalitse atumiki athu onse amene Mulungu adawapatula pakati pathu kuti choncho awatsogolere pa utumiki wawo. Amen.